Duku bano turang aña chera moso, ena tem nelo tana goso goso. Duku bano turang aña chera moso, ena tem nelo tana goso goso. Johar ge juri ko, endo tisinga video redo bu jagare abu 2023 re okoy okoy akowa nutum ondo akowa chehra nel kete chi ya dance ko udub kete endo number 1 re ko huju seter akana, endo enkowa video ko ling agu kede endo akowa dance ondo akowa dureng ko ayum keta pe enkowa nutum ko kaji aling pe endo juri ko mar. Aling nen video re chimineng ling agu ked ko number 1 singer, hero, heroine ko, endo enko ape okoy jo bani pe mita kine, endo enkowa nutum juga comment kete kaji ure ling pe juri ko. Endo mar na bu nelia mar, endo first do bu nel er abu Purti Star, Purti Star da tikine dureng er do bu ayum ere odo mar, endo juri ko bu ayumia mar. Duku bano turang aña chera moso, ena tem nelo tana goso goso. Duku bano turang aña chera moso, ena tem nelo tana goso goso. Am tuseng kana my mini skirt, jagar chimbano angkarnya smart. Kola ko gole me, bude ko lolo me, joka ochi ama giu bano tam. Ama chakare, jaoge uare, nimin nika hai sari teng gondeng ayu tan. Aña dureng, aña oleren, am do baby dun tanam. Nide singi sita ayam, dil aña namme am ge am. Juri ko ling nel chiket pe taiken gea to na abuya number 1 singer, hero, hodo heroine te ko man, endo ape nekowa dureng odo dance ko nel keta pe chilike pada kida ina juga comment kete kaji ure ling pe. Endo na akowa dance ko, okoya dance sabse maja pada kida enkine nutum juga comment kete kaji ure ling pe. Endo akine dureng jo, okon dureng re sabse maja pe ayum kida en dureng nutum juga comment kete kaji ure ling pe. Mar endo juri ko na aling chimineng jo nen video ko ling gud pe taikina to en video ko odo mise jodi kaben nelakad redo, chiben nelakad re endo ondo mise nel senang mina redo aling nen video ria link ke alinga description re ling ima kada, enet ben nel di juri ko. Mar endo juri ko na aling agued pe taikina enkowa nutum juga do comment kete kaji aling pe. Endo mar juri ko tisinge kobor do nimineng ge, ninta akore kaji ko muched kete odo mise ikir jibon te johar ge kaji muched lote. Mar endo juri ko alinge kobor ko ben ayum ken lagid eso eso BTM ge muched re odo mise ikir jibon te johar ge. Bau hoyar mina, apunyo mina, am do teng joka okam giutan, luti jinga kete, mayang helo kete, am do tam ayar kore nikam susuntan.